Ok, nyob rau peb txhua leej txhua tus thiab yom, hnub no rov qab los qhia lus Suav rau peb dua yom, los qhia rau cov noob txhua leej txhua tus hais xav paub lus Suav tab mas tsis muaj tus qhia li yom, ces ua no vim los qhia lus Suav rau peb dua thiab yom. Ces nej ho pab mus caum kuv tus YouTube thiab yom, ces kuv thiaj li qhia ntau yam rau rau tod lawm yom. Ces koj xav kom mus saib kom tes tes ces mus saib rau tus YouTube li lawm yom. Ces ok, peb pib kawm pais na yom. Ib yam kuv yeej hais lawm yom, hais tag los hais dua thiab yom. Ua ntej koj yuav mus txhais lab ib npaum li twg los yog ib npaum li ntev ntev twg no yom, los yog ib kab ntau ntev ntev twg no yom, koj tsuas paub qhov ntxhais kom tag yom, ces koj thiaj li yuav mus pem laib thiab no yom. Ces ok, peb lawm peb kawm ua ke. Ok, ua ntej dhau plaws peb yuav los kawm qhov ntxhais ua ke na yom, ces ib pliag peb mam li xab pab nyob ua ke yom, peb thiaj li paub txhais ces txhais li cas yom. Ok, nqe thib ib yog nim, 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 nws txhais tau tias caub los yog tias koj na yom, lus Hmoob na yom. Nqe thib ob, 为什么, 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 为什么 saum no nws txhais tau hais tias pem nyav los yog tias nyoom nyav na yom, yog vim li cas na yom, lus Hmoob na yom. Ok, nqe txuas ntxiv yog nqe thib peb yom. 不, 不, 不 saum no nws txhais tau hais tias npom los yog lus Hmoob hais tias tsis yom. Ok, nqe txuas ntxiv, 来, 来, 来 saum no nws hais tias mas na, mas nws hais tias los na yom. Ces thaum peb paub no peb mus xab pab nyob ua ke na yom. Ok, peb xab pab nyob ua ke na yom, peb xab qhov nim ua ntej rau yom. Ok, xab pab nyob na yom. 你去哪里? 你去哪里? Nws txhais tau tias caub pais xaiv yom. Ok, nqe txuas ntxiv, 你为什么不来? 你为什么不来? Yog vim li cas koj tsis los? Ok, nqe txuas ntxiv na, qhov tias 来 peb muab xab na yom. 你来了吗? 你来了吗? Nws txhais tau tias koj puas tau los. Kuv xab qhov 不 rau thiab yom, qhov 不 nws hais tias 不去, 不去, nws txhais tau tias tsis mus, tsis mus, phab mam ntawd yom. Ces xab pab nyob nws xab yooj yim no xwb los yom. Kuv xab me me no xwb los nej yeej xam mas coj mus xab ntau ntau yam na yom, 不吃, 不喝, 不睡, phab mam ntawd yom, yeej laib tag nrho yom. Ok, sib ntsib dua sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.